Neuze ar vrud zo da lâret penaos vartoloded an ur wreg e pep porzh. Met gall a rit krediñ penaos o gwrage ne chomont ket da c'hortoz lakaat ar c'hoant e plas an him. Hañ neuze gwech ha gwech all han do kagnoù d'o votet ivez. Hag ur wech-se fe 'Oan ket o redek war bisikletoù ar re-se met war ar mor. Ha fe 'oa me n'on ket petra 'oa pe 'oa redadeg Jacques Vabre pe hini ar Rom pe enfin 'meus ket soñj. Boped paotr-se hag a oa brudet hañ n'on ket pe 'oa Loïc Perron pe e vreur Bruno pe piv zo c'hoazh neuze Yann Eliès. Unan tamm bihan kozhoc'h a vez dior he c'henoù bras aze war radio post bihan aze o li Kersozon. Enfin, un bennaket 'vo-se boped 'oa. Ha fe 'oa aet war e vag. Hag e wreg, oh, e wreg 'oa plac'h yaouank a oa c'hoazh hag koant mat dans ur sukenn la du-mañ quoi. Un deurenn. Fe blev melen aze 'wel ur pakad ed, daoulagad glas 'wel ar mor hag korfet brav, tout pezh 'oa emm lec'h 'oa emm. Ha fe evel-just n'eo ket tout re c'hoant e kad a-un, kad a-un ya. Ha fe 'oan koste Poitiers aze fe o non lipat 'oa lere Albeid aze bezon. Ha fe dreist-tout Ouais, poent sevel pa vez labouret kalz diouzh noz, vez ret kousket diouzh beure, met ar re oaint avañset mat beure oas boped a fe oant divunet 'benn fin. Ha fe de doulle gwagn fin ar c'hoant evañ boc'h kafe a fe ouais d'evañ boc'h kafe a fe marc'had na tamm naon ivez a fe na lakaet tamm bara da grazañ 'barzh Wikinik hein. A fe plac'h oa chomet astennet aze trankilik 'barzh ar gwele. A fe greizout eo da dont gant platoiad aze kafe ha bara ha koñfitur ha amann a fe tout pezh 'oa eñ. Ha dav dezhi kwa. Pep hini gant e tamm bara hag e bank kafe hag evañ hag debriñ. A fe lan ur c'hof. A fe d'an joñd oh c'hamp d'un on stardañ un tamm bihan c'hoazh. A fe ya, stardet mat oant o-daou. Hag a-greiz-tout, ur plac'h joli daoulagad, ha hi da welet 'ba post tele aze poltred he gwaz. Oh mei, Sky, my husband! In brezhoneg a ra ket terribl kwa, oa ma, ma, ma vod kwa. Hein? Ha fe hi da welet poltred he vod aze 'ba'n tele. Met 'oa ket padet pell. A oa ket trouz bet, a fe hi pennfollet, oh damnet 'vo megnet 'wel ere François Hamon. Oh damnet 'vo megnet mei. Me gedi 'mañ poltred me vod aze 'ba'n tele, ha n'on ket pras oa gantañ. Koulskoude Jean Hedey fe, pa oa aet da redek war ar mor, se oa, oa tranquille 'pad ur pennad boped, un miz pe daou, hañ, da c'hoari an darkez gant egile. Me 'meus aon, fe oan traoù an trenkañ. Ha fe i vod, vin i vod, i c'hambarad boped, i jul quoi. Lâr dezhi, oh, 'teus ket doa gwad fall. Bezomp oc'h klevet, ah, zo ur chadenn me oa prañ e BFM TV pe d'an nag-se, hein. Avec me keleier ha keleier o treiñ, hein, ben dek munut amañ vo hadlavaret an traoù. Pelec'h 'mañ Mikenig, hein, lakaat tamm son, hein. Ha fe 'oa lakaet tamm son, ha fe plac'h oa enervet ha o soñjal daoust pra oa gant e vod boped quoi. Daoust ma oa ur kagnoù dezhañ. Ha fe benn fin kont oa tremenet un tamm abadenn aze diwar e vod. Ha fe oa bet lavaret oh tudoù gaezh, lakaomp e oa Jakez, aezetoc'h e laka Jakez, Jakez 'vez ledan e chouk ordin hag a dap bep tro. Ha fe po ket Jakez-se, fe e vag, e wern oa kuit, oa kuit warnañ. Ha dre chañs 'oa ket marv na kouezhet 'ba'n dour, na tapet stourm un tamm, a fe boped 'oa glajet mat. Mat, a fe tout e skipailh 'oa tro-dro dezhañ ha adtap anezhañ ha kas anezhañ gant un vizaskell aze betek Pariz 'barzh un ospital brudet aze, la Salpêtrière pe d'an nag-se. Aze d'an yac'h-ante a fe se c'hellan kaout medesined gwellañ, hañ. Vez graet tro amañ marteze quoi. Non, non, non. Ah, e vez gwraet un traoù 'vel zo klevet. Ha fe, ya. Ha fe e vije lâret fin an abadenn verr aze. Fe, ma n'eo ket aet 'ba Pariz c'hoazh mañ o tostaat boped. Oh ma Doue aze, ar gwreg aze oa pennfollet abominabl, ma Doue, me, me zo amañ e Poitiers ha ma ma gwaz o vont da yout 'ba 'ba Pariz ha ken-ken fe 'vo kaset da gêr. Oan ket deus vro amañ kement-se, met tamm bihan pelloc'h 'ba Penn-ar-Bed tu là, Konkerne pe en tu-se, hein. Lec'h war Porzh-Mor, 'vit lakaat ar vag quoi. Ha fede doulle pla o tamm vo an magn mei. Hast d'an buan mei mont da gêr a-raok dezhañ, hend-all e vin tapet hag e vin fe gwagnet lip. Ne rabat dezhañ goût bopet hañ, o kagno dezhañ. Ha fe, hi da glas lakaat he dilhad aze, me gave ket me dilhad dijul, eus lipen louz ha chaoseto flerius. Oh! Ha plec'h 'mañ ma hini ma bragoù bihan a gave ket, ha fe benn fin da lakaet ur bragoù jean aze, un t-shirt war-benn, ha war-raok. Ha fe keit e oa an wiskañ, e Jules oa un den mat bopet hañ. Ha fe int a klasket war internet aze, bilhejoù dezhi da vont deus Poitiers betek Pariz ha deus Pariz betek fe Quimper quoi, hein, gant un tren, pichoñs. Ha fe, ben aze oa un eger à peu près, e sioul ha tranquille ha dezhi, oh amzer mamm me, meañ, an tren zo tro un eur, gese mam amzer da vont da brenañ bilhejoù, Ha te vo 'ba ar gêr koste Kemper e-tro eizh eur noz. Bon. Ha fe hi oa trubuilhet bopet an soñjal penaos rin ma raio goude ma gwaz hag fe vin ket 'ba ar gêr o tourneañ a da glevet ma santañ ha tout. Ha me te vo ret din dispakañ an afer. Ha fe goût a rit, 'barzh an tren neuze oa ar plac'h o soñjal, daoust petra on kap ditrikañ ivez evit displegañ ma jeu hep lâret ar wirionez quoi. A fe da gentañ da soñjal da bon petra on kap da gontañ dezhañ eo el loegaj. Met te 'mije gallet lâret dezhañ fe on bet Pariz aze o prenañ dilhad chik aze met bon ma-unan ivez non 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 n'on ket james ma-unan da Bariz aze da brenañ dilhad gant-se n'ho poan krediñ se bon. Goude petra c'hellan lâret dezhañ c'hoazh? Petra 'pije lâret dezhañ c'hwi hañ? Ket aezet hañ. Ha fe goude e oa deuet da soñj dezhi, ah ma te on kap da lâret dezhañ ya on bet pedet gant un tele bennaket aze ba l'Allemagne pe me oar bras aze diwar buhez paourkaezh gwrage aze ha o vot o votet aze patrimiz de redek war ar morioù aze hag penaos e omp zamm buhez me. Neuze e vo prest diouzhtu da delefoniñ d'un tele se da c'hoût pegoulz e tremenin war ar post bras. Nann, nann, n'on ket kat da gontañ se dezhañ. Rafe, benn fin kont, d'ar soñj bon ben, petra on kap da gontañ dezhañ. Oh ben tant pis, on da lâret on bet pennfollet aze pa 'm eus gwelet an traoù 'barzh an tele aze ha 'm eus hastet buan kemer un tren da vont da Bariz da glask anezhañ ha 'm eus ket karet anezhañ niblec'h ebet hag 'm eus gwelet tout an ospitalioù koulskoude ha fe on deuet da gêr fe 'vel gozhier gleb quoi. C'est là. Bon, mettez lonko pezh dilien-se. A fe boped pa oa e-maez eus an tren ai Kemper, da soñjal o darn da vo magnet. Un telefon e zo karzh zo ganimp ivez a-ziwar mat. He lan a bezañ traoù, he geriennoù ha traoù latin fe plec'h on ha pra on pa n'on ket pa 'meus ket telefon na ket ka keloù doutan amañ ebet. Ha penaos 'ran d'ober gant ur c'hozh mikennig-mañ? Ha boped a ijin hañ. Tamm viz fall war he c'horf. A fe ken-ken-hi tont maez an tren, un oto oa aze, chomet oa un oto aze, kichen gêr Kemper. A fe hi da doriñ nor, lakaat ur mikennig bihan aze war grogenn an nor aze, ha hi skeiñ ur pezh-taol aze gant an nor, ha vritchen net an telefon. Sell aze me 'vez vin trankil boped, ne n'int ket lâret 'm eus gouvezet tapet dra pe... A fe hi da vont war-raok gant he oto, tremen ur pont aze 'ba 'ba Kemper, Jory Prentice a skeiñ un telefon 'ba'n dour. Aze, peur gant hennezh, boped. A fe pa oa gêr evel-just, oa golo dija 'ba'n ti. Oh, aze oa gwenn, gwenn, gwenn. Oa ket c'hwezhet da plac'h, nann. A fe hi hailhot, a fe da redek evel trezek trezek ar pod evel-just, oh, me po ket Jakez bras oa ganit, oh, soñj dit ken buan all je suis marv. A fe stern anezhi gant un dorn peogwir tout an dorn all fe oa bet plastret da stalag eus skouer betek biz kreiz, oa ket kat da viv kalz. Ha tout i vast aze oa bloñset ha duet ha tout. Oh, oa ket brav da welet hañ. A fe, eñ da c'houl ganti met plec'h ma Doue oa ivez. Petra zo kaoz 'teus ket telefon na ese ka kello diwin amañ nemet. Oh, soñj dit, mate. Me zo bet e Pariz o klask kaout 'ba tout an ospitalioù pa 'm eus klevet c'heloioù aze 'ba an tele, ha on bet partout, partout, partout ha 'm eus ket kavet out. Mais ya, met petra zo kaoz neuze 'teus ket telefonet din pe de hotch aze pe tout se. Me soñj dit, me, me pa on bet Pariz aze oan pennfollet aze ha keit e oan o vont 'barzh un ti-gar aze, metro ha tout aze, bet lec'h 'm eus telefon diganin, ha se 'm eus ket gallet telefoniñ da den ebet. Hañ ya. Fe, 'm eus aon, 'm eus aon, met n'on ket sur, 'm eus aon na lonket ar pezh gaou-se. Ha bremañ n'on ket sur hag emañ asambles boped hag emañ hi oc'h ober kagnoù dezhañ ha eñ oc'h ober kagnoù dezhi. Me n'eo ket strik. Ingal eo. Lost beg war an draezhenn, achu emañ hon tad. N'hini a oar c'hoazh, n'eus ket met dont da gemer ma flas.